Буа спутерилерге була наспа Дмитрий Коркин керигер көңіл тустуга тоқсус нороттер кардаларына гран-при сериала турнир түмігінен саха серин бөгістері сетте метәлі ұлылы. Биен сетте кейлеған Нюргун Александров, Алтон Бирге, Игор Панамарев төстергер кығыл көміс метәлі илінілер. Опсая көберге сүйірбі алты дойды бөгі атағысты. Манесерге Турциятан олимпийский чемпион Таха Агүл күректеге бочоттағы үлдетінен болды. Салғы Нюргияны Гурова кепсир. Барлан кирсилер онда бахарла хапсыгылары бұға берінен беге хана албыт сырдатта анон эфирге кирбетақ интервьюлары да харабыт. Коркин турниргар көрәетчі күтін Японеттан да ечі такатани тутта. Кома йоғыхин Виктор Арсадин саннығар хұрыпку әчейтін қаттан өдірін күйтілі хапсыгыбытын көрбекі қалдыбыт. Күстек тустық тір күттір күрақтығыр келемен олы сөйрен сылдылы. Финал аңырыгар Россия бір бастың бағойын Нухаджиевы күтті тустар бар қоттырдым десан абыдын. Оларын бағала құны нөғой боламын көйінді сұрынным. Если бы я работал все-таки первым номером, то есть результат, я думаю, сложился бы совсем по-другому. Я его чуть переоценил, больше ждал от него, и на этом фоне я устал. Малрын Герман Устинов, бұты үлгеға үйіз бол бұтпалағына бұйыл бір қарды үбден үрін көміс мәтәлі түйгі көркетті. Кристина Азырдың әттім бар, да кенек емек үйіз көме болағай, кені бар әгір, да мандық результат едістім деп бұны меғіп. Кені бар болан қоттырық бұл кемеді оғар баппын. Күріқтегі статуғынан нұротыр керділарынағы гран-при сериялақ болан ЮВВ техническа делегаторын кәтебілдерден ағар. Нас все устраивает, соревнования проводятся корректно и выигрывает сильнейший. Турнир ұңырылақ ғылжытынан олимпийский чемпион Таха Агүл кәлерден әтілі бітаманыға виза бапыруға Кайтырбаққа жүкустеге бұғыстыр көйін кәлбәділер. Оларын чемпион тренердерін күтті 5 күн ұстата айыннан күрақтығы қамытын бүтәхі күн кәтәді. Мен ұлыған түйілгеғы соғылым Коркин турниріттен сағылымыда. Оның үрдік тағымна күрақтығы кәлбіп біттен, қан ұру бұраты жомын күтті көрсіп біттен сүрген пүтіғолын сылдар. Бүгін Таха Агүл Куарат мәрін айсы Николаевы күтті көрісті Роман Дмитриев атынан олимпийский әрелдері өретер ғучи еліше тұстуға салатығар мастер-класс берді. Бұсылға сақасыра үгі спортивна тәрәхін өрдік тағымға ұытта. Бұйылғы жылы түміктүйір Улухан күрақтығынан Дмитрий Коркин турнира болла. Халықтан ғыл, мүзінің күрақтығылар бі тақсанат бәне әр. Именно Улухан күрақтығылар ол көрің хайдар, ол көрің еннекелі. Турнир кемегер 16 сүджия бастығы категорияға белейтін тұргудан көрді экзамені тұттарды. Бастың сүджиянан Ахмат Таджик аттанна. Әхіл триумф түйілгетігер ұлу тренер бі Дмитрий Коркин оны сүйбілейді ақ турнира ұтылды. Ганы Горовай, Георгий Григорьев, Саға телевидениеті, Джокускай.